Azul n tmeṭṭut, azul n 8 meɣres, azul n tnaẓurt Yasmina. Ufan rrehjat yes-w, ǧǧiɣ tarwa-w ad ǧǧeɣ. Tebḍa tasa d way turew, d acu ara iṣebbren allen? Ufan rrehjat yes-w, ǧǧiɣ tarwa-w ɛzizen. Tebḍa tasa d way turew, d acu ara iṣebbren allen? Fell-i kulci d aɣilif, lhemm di tgunza-w yura. Akka d nid-rebbaɣ s lḥif, uɣen ur yi-d-ṣaḥen ara. Fell-i kulci d aɣilif, lhemm di tgunza-w yura. Akka d nid-rebbaɣ s lḥif, uɣen ur yi-d-ṣaḥen ara. Tasa-w igzem-itt ssif, allen-iw rurent-d d tiregwa. Ad ruɣ neɣ qqimeɣ kif kif, lemmer axir ur d-luleɣ ara. Ufan rrehjat yes-w, ǧǧiɣ tarwa-w ɛzizen. Ggran-d wussan ɛeksen, aḥrir am tret ɣaḍ. Tarwa beɛdeɣ fell-asen, aṭas aya gmi lfurqa. Ggran-d wussan ɛeksen, aḥrir am tret ɣaḍ. Tarwa beɛdeɣ fell-asen, aṭas aya gmi lfurqa. Ttɛenniɣ s iɛessasen, ma yiwwas lebɣi ar taweḍ. Ad qqimeɣ gar-asen, ɣas ma mmuteɣ ad ismiḍeɣ. Ttɛenniɣ s iɛessasen, ma yiwwas lebɣi ar taweḍ. Ad qqimeɣ gar-asen, ɣas ma mmuteɣ ad ismiḍeɣ. Ufan rrehjat yes-w, ǧǧiɣ tarwa-w ɛzizen. Tebḍa tasa d way turew, acu ara iṣebbren allen? Ay axxam-iw ɛzizen, a wi k-ihudden leswar. I wakken ad ɛeddint wallen ar widen ur yeshel lfiraq. Nekk asmi ɛuhdeɣ taḍseɣ, ǧǧiɣ-d Ɛli d aleqqaq. A widen ijerrben tasa, init-d ma yeshel lfiraq. Nekk asmi ɛuhdeɣ taḍseɣ, ǧǧiɣ-d mmi d aleqqaq. Tessawel llamba-w tensa, ad iṭij-iw yugi ad yecreq. Akken ibda lwerd-iw yefsa, ur iɛeṭṭel dinna yeḥreq. Tafat n llamba-w tensa, ad iṭij-iw yugi ad yecreq. Akken ibda lwerd-iw yefsa, ur iɛeṭṭel dinna yeḥreq. Akken ibda lwerd-iw yefsa, ur iɛeṭṭel dinna yeḥreq. Ay gedha, ayen din melmi ara nebdu tasgilt-nwen, tizi n wass-a, ṣṣut-agi ḥninen, ṣṣut-agi baḥan n tnaẓurt-nneɣ. Ad tt-iseṣfer Rebbi di leɛmer-is, Yasmina, tikkelt-nniḍen ad ssutreɣ deg-wen afus i tnaẓurt Yasmina, bla ccek tfehmem-d abeddu n tesgilt n wass-a, tasgilt bedd ma i d-nhegga ɣef usmekti n wass agraɣlan n tmeṭṭut, 8 meɣres, ceylellah. Tameṭṭut, abada, tameṭṭut taqbaylit, akked ugraw-agi akk ara iḥeḍren, wa ara yeddun yid-neɣ, d tinebgawin, lḥerma ara yeddun yid-neɣ, akka i d-nniɣ, i teɣzi n tsaɛet d uzgen-agi i ɣ-d-iṣuḥen i tmeddit n wass-agi. Mselxir merra fell-awen, kunwi, kunemti d-iṭṭafaren ahil n tizi n wass-a, akka i t-id-zwireɣ yis deg uṭṭun, bedd ma i wass agraɣlan n 8 meɣres, aṭas n wawal ɣef ayeg ara ad nuɣal akk d tinebgawin n lḥerma d awal, abada ɣef izerfan n tmeṭṭut, abada ɣef tmeṭṭut tazzayrit, tmeṭṭut taqbaylit, akked Massa Samia Moualfi, nettat d tabugaṭut neɣ avocate expert en droit humain neɣ deg izerfan n talsa. Massa Moualfi, merḥba yes-m, lɛeslama-inem. Azul, mselxir, ɛṭik ṣṣeḥḥa, azul fell-akent merra, azul fell-awen merra. Ṣaḥit i uɛraḍ-agi i ɣ-d-tɛerḍeḍ akka ar wass-a. Ad d-nini lɛid amerbuḥ, lɛid ilhan, akk i lxalat n lɛalam, n ddunit, et surtout lxalat n Lezzayer. Tanemmirt, ur d-nniɣ ara lɛid-nkent, axaṭer win yecban yal ass d lɛid n tmeṭṭut, mačči kan da di 8 meɣres. Diɣen ad tili Massa Nadia Yafṣaḥ, nettat députée neɣ d taɛeggalt deg Useqqamu Aɣerfan Aɣelnaw, diɣen tête de liste ukabar n ixeddamen neɣ LPT di lwilaya Tizi Uzzu. Massa Yafṣaḥ, lɛeslama-inem. Azul fell-awen, ad wen-d-iniɣ mselxir fell-awen i merra, i wigad i ɣ-d-ittwalin. Ad k-d-iniɣ ɛṭik ṣṣeḥḥa keččini a Mass Murad i ɣ-d-iɛerḍen ar tedwilt-agi. S lferḥ ameqqran i d-nruḥ ar dagi. Tanemmirt, tanemmirt ula d kuni s lferḥ d ameqqran ara tiliḍ yid-neɣ. Ma nedder-d tameṭṭut taqbaylit abeɛda, ula mkud nettedder ara la robe kabyle, bien sûr, i wass-a, Massa Naɛima Meǧnun, nettat i ɣ-d-icebbḥen le studio-agi s la robe-agi, neɣ s teksiwin-agi Leqbayel ibaḥen. Lɛeslama-m a Massa Meǧnun. Azul a Mass Murad, azul merra i public merra irkelli. Ad d-iniɣ ṣaḥḥa lɛid tulawin irkelli, s-iniɣ i temɣart-iw ṣaḥḥa lɛid-im, i yemma ṣaḥḥa lɛid-im, ṣaḥḥa lɛid n tulawin irkelli. Ncallah d aseggas amerbuḥ, d aseggas ad d-yawin ayen yelhan. Tanemmirt, tanemmirt. D aseggas n lehna i nessaram ɣef yal yiwen, yal yiwet ad d-yettwalin lawan-agi. Akken i d-nezwar yes, akken nebda yes tasgilt diɣen n wass-agi, s lferḥ d ameqqran ara tili tnaẓurt-nneɣ Yasmina, lɛeslama-inem. Allah yesselmek a Murad. Allah yesselmek, azul fell-awen irkelli, ama d wid i ɣ-d-yettwalin, ama d l'équipe de Dzayer TV, u caméraman, tout le monde, inebgawen-agi. Wa ad iniɣ azul d aḥmayan i tlawin du monde, ad sent-iniɣ ṣaḥḥa lɛid-nkent, ass-agi c'est une occasion. Abeɛda wid d tid i ɣ-d-issutren deg wacḥal aya, ad ɣ-d-tawim tanaẓurt n Yasmina, ass-a, ass-agi Yasmina gar-aneɣ. Ass-agi d ass icebḥen, d ass yifen ussan gar wussan, donc c'est le 8 mars, on est 2017. Voilà, et ça fait plaisir de participer avec vous cette émission, surtout Mourad et Mimoun. Merci pour l'invitation. Tanemmirt a Massa Yasmina. Diɣen afus i terbaɛt les musiciens i d-iddan yid-sen, ad nutni ara yeddun, ara ɣ-rafqen arma d taggara n tesgilt, akka i t-id-nniɣ, d uṭṭun bedd ma ɣef wass agraɣlan n tmeṭṭut, abeɛda tameṭṭut taqbaylit. Ad neḍfer le VTR-agi urfiq-iw Muḥend Saɛid Saɛdu ɣef tmeṭṭut taqbaylit, ad nuɣal ad d-qqleɣ ɣer tnebgawin n lḥerma. Ma yella yal tameṭṭut tettusemma d lsas n wexxam u d lsas n tmetti, ayagi si zzman aqdim. Ad tt-tafeḍ di yal aḥric deg ma ad d-tili wallen-is, alma yeɣli-d yiḍ nettat d leqdic, daxel n wexxam neɣ di berra. Nna Zahya dɣa d yiwet n tmeṭṭut gar-asent, lakked nedda i wakken ad nwali amek i tesɛedday ussan-is di taddart-is. Ad kkreɣ ṣṣbeḥ, ad ẓeṭṭeɣ lqahwa, ad ɛeddiɣ sɛiɣ tamɣart ad ssirdeɣ. Mi ssirdeɣ i temɣart-nni, ad d-ffɣeɣ ɣer lmal-iw, ad sen-sefleɣ akk, ad sen-berzeɣ, ad sen-ɛellqeɣ, ad ɛeddiɣ ma kecmeɣ takuzint, ad ssewweɣ i lfaḍur, ad xedmeɣ tikwal seksu d tɣeddiwt, tikwal d berkukes. Ticki sɛiɣ aṭas, ad zenzeɣ sin tlata, ma ur sɛiɣ ara yiwen kul seggas znuzuyeɣ. Uma yella akud akk n tmeṭṭut-agi tefka-yas ccɣel-is, labeɛda daxel n wexxam-is, lameɛna ayagi ur tt-imniɛ ara daɣen i wakken ad tessusi tamazirt-is. Aql-i ruḥeɣ-d tura, susiɣ-d ciṭuḥ n teqbuct, susiɣ tabaḥt ticcert, tabaḥt n lebṣel, ciṭuḥ ibawen, ciṭuḥ tjibint. Tura d uɣaya, ma ufiɣ feḍren, ad siḍeɣ dduzan, ma ulac ad ten-ɛasseɣ ad feḍren akk warraw-iw. Am tlawin akk nniḍen, timesdurar, Nna Zahya, mi tekfa ccɣel deg uxxam-is d tmazirt-is ad teqsed tala, nettat d temdukal-is ad teččar tabuqalt-is ama i tissit neɣ i tarda. Nruḥ-d ad nagem, acḥal akk d adfel, yeḥbes-aɣ wedfel, aman yedda-d akk yiwet seg tyuwa tbucina. Tura atan nettagem taya. Ad nagem ad nessirid, ad d-nawi ribaṣan ad nessirid. Nessirid lqecc, ad nagem ad nessiw, ad nessirid, ad yeswa yemma-y. Ihi, xas ulamma teqseḥ n tudert deg idurar n Leqbayel, tettruẓu ifadden, lameɛna werǧin tekni tmeṭṭut i wannect-a. Tefka leɛtab i terwiḥt-is i wakken kan ad tecbiḥ tudert-is d tudert iɛeggalen-is. Afus i Nna Zahya, afus i tmeṭṭut taqbaylit, aḥuddu aḥunnu fell-akent anda ma tebɣumt tilimt. D nettat kan i irefden ɣef iɣallen-is iseɣ n twacult d tmetti taqbaylit s umata. Akka lportrait-agi i ɣ-d-isekles Rafiqi Muḥend Saɛid Saɛdu n Nna Zahya si tama n Igersafen di lwilaya n Tizi Uzzu. Yasmina, walaɣ-kem ad thuzzuḍ aqerruy-im. Xseɣ ma tettwaliḍ tignatin-agi neɣ les images-agi, d acu? Les images-agi, xaṭer tura nekk aql-i sewjadeɣ un clip. Vraiment, c'est exactement, gmeɣ-d di lbir, gmeɣ-d di tala, c'est un plaisir. D wagi d le repère-nneɣ nekkni di taddart, d wagi taqbaylit, tagi, kullec d wagi. Oui, le clip-nni i k-d-nniɣ, c'est vraiment, c'est la même chose. Tazdemt, donc filmiɣ, metleɣ-d Yasmina asmi meẓẓiyet, tugmeɣ-d di lbir, s lxuf d lḥir, nsiɣ gar lewḥuc. I wwiɣ-d yiwet teqrurt d tamecṭuḥt, Yasmina asmi tella meẓẓiyet, donc teqdec akk, atan, voilà, donc ça m'a vraiment touché, et ça c'est pour moi. Neɣ a Yasmina, ass n wass-a, tilmeẓyin n wass-a beɛdent am acemma ɣef tudert-agi. Beɛdent. Ma wwiɣ taqrurt-nni, nniɣ-as ad tessusiḍ, amek ara tẓureb s ritu, ur teẓri ara meskint tameɣbunt n Rebbi, sḥefḍeɣ-as, nniɣ-as, voilà, akkagi ilaq ad txedmeḍ, ad truḥ, nniɣ-as ad tessusiḍ, axaṭer qqareɣ-as, asusi d uḥemmar, asewwas qcer, semman-it uḥrict. Nniɣ-as, akka i susiyen medden, ilaq ad tekkseḍ leḥcic, ibiw-nni neɣ aqerru n baṭaṭa, tekkseḍ akk leḥcic, umbeɛd ad tḥemmreḍ. D asusi, iba ur tessin ara meskint. Mi ḥercent, xedment un très bon travail. Tanemmirt, tanemmirt a Yasmina. Acu kan tameṭṭut taqbaylit, akken yebɣu lḥal, ur teqqim ara di tezdemt-agi, ur teqqim ara deg uxxam, di ttrebga. Ttbut d snat tnebgawin-agi n lḥerma i yellan yid-i, am Massa Moualfi Assa, avocate, expert de droit humain, lakked Massa Nadia Yefṣaḥ deg uxxam Useqqamu Aɣerfan Aɣelnaw. Ay adra ahat tudert i d-nwala ar Nna Zahya, lakked tudert i n Massa Samia Moualfi ass-agi. Aḥuddu aḥunnu. Aḥuddu aḥunnu i lxalat-nni i neẓra akken tura. D ṣṣeḥ, yettqerḥ-aɣ wulawen-nneɣ tura ma nruḥ cwiya ar tuddar. Axaṭer ayen neẓra akkagi tura deg lbiti-agi, nɛac-it daɣ, même nekkenti nɛac-it. Kfadu, nekki je suis d'origine Kfadu. Mi ara ttruḥuɣ akkenni tura ar taddart, Ikeǧǧan, Friḥ, Iburayen, c'est des petits villages. Ur nettagem ara aman deg uxxam. Zik nekki ttedduɣ deg setti, ad tt-irḥem Rebbi. D'accord, wagi ines, n setti temmut ṣafi 10 snin aya. Eh ben, ad nruḥ ad nagem, ad nruḥ ar taddart, ad nexdem, ad nraju s ddala, ad nawi ibelyan, ad nawi ticmuxin. Wagi akk tura ulac-it. Mais Bṣeḥ maɛlic, nezmer atan tenniḍ kemm yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, ad tt-id-tesɛiceḍ deg lklip. Meɛna hedra ass-agi, wagi lukan illa zeɛma ad qeblent tlemẓiyin-agi llan zdat-neɣ? Ur qebblent ara. Nekki lḥaṣun ad qebleɣ. Xaṭi, tigagi n tura. Yecban ad qeblent, ala xaṭer wagi d laṣel-nteɣ. D laṣel-nteɣ. Ad tqeblemt neɣ ala? Akka. Akka, tura. Mais maɛlic, kunti tellamt, widak i ɣ-d-izwaren, lxalat i ɣ-d-izwaren, nutni i ɣ-d-ifkan tterbiya-agi, nutni i ɣ-isḥefḍen annect-a. Bṣeḥ tameṭṭut tazzayrit tewweḍ akkit, nekcem akk les secteurs, nekcem merra les secteurs, am le barreau, am ṭṭebba, am la médecine, am, voilà, am les journalistes, la politique. Meɛna, ilaq ad neṭṭef ciṭuḥ deg laṣel-nneɣ. Lḥemdullah. Qed xilla, mačči ciṭuḥ. Xaṭ, ciṭuḥ-nni yakan ilaq ad t-neṭṭef, ma d-nini, ad t-id-neṭṭef, ad t-id-neṭṭef merra. Win ad iṭṭfen deg laṣel-is. Ulac acu ara imenɛen kemmini, ahat ma nehder-d ɣef laṣel, ahat ad teqleḍ ka wali massa Meǧnun, aql-akem telliḍ tɛeddaḍ yakan d député, neɣ massa Yebṣeḥ, ad truḥeḍ avec une robe kabyle à l'APN, wacu wi m-yugin? Bien sûr, bien sûr. Lameɛna werǧin ad kent-nwala. Ah, ben non, atan, ncallah, ncallah, weltma-tneɣ ad tɛeddi, neɣ. Agi hata ɣ-yawi ma surfeḍ-iyi massa Samia Moualfi, ɣef uzref n tmeṭṭut ass n wass-a, di 2017, nwala aṭas n leqwanen di yal tikkelt, tameṭṭut nefka-yas amkan-is, tameṭṭut tesɛa akk izerfan-is, ass n wass-a, ihedder s tidet, tameṭṭut tazzayrit tesɛa akk izerfan, ad tt-yeǧǧen ahat ad d-tbeggen iman-is di tmetti tazzayrit, neɣ ahat qqimen kan axeṭṭar, mi ara nwali lqanun, ahat ulac lqanun, ulac tamurt i ɣ-yifen lqanun, lameɛna mi ara nruḥ ɣer l'application, d tamsalt nniḍen, nettwali aṭas n wugur. Ẓriɣ, bien sûr, ad k-id-iniɣ. Schéma de droit de femme ass n wass. Mi d-tenniḍ la question-inek, d acu izerfan n tmeṭṭut ar 2017? Llan leḥwayeǧ, beaucoup de choses ont été faites, mais jusqu'à maintenant, mazal. Ma d-nini izerfan, mazal. Ilaq, c'est un combat continu et permanent. Kul ass, kul ass, xaṭer mazal leḥwayeǧ nniḍen. Leḥwayeǧ nniḍen, ilaq lwaḥid merra, ikabaren, la société civile, et puis les journalistes, le simple citoyen, merra. Sara, tebɣiḍ ad d-yaḍ Mass Yefṣeḥ ɣef temsalt-agi? Tamsalt-agi, yeɛni, teɛna-yaɣ irkelli, bien sûr, mais nekk bɣiɣ kan ad d-fkeɣ ṛṛay ixulfen ciṭuḥ. C'est-à-dire, nekkni le 8 mars ur t-nettwali ara meḥsub d ass anda tameṭṭut, as-tiniḍ, voilà, tefreḥ s wass-agi-nni, parce que d la fête-ines. Nekkni nettwali-t d ass deg wayeg ad d-nesmekti tilawin yettnaɣen, yennuɣen d'abord meqbel-nteɣ, bac nekkni ad d-nesselḥeq ar wannect-agi ass-agi. Ur nezmir ara ad nettu annect-agi, ass le 8 mars. Le 8 mars ilaq ad nehder ɣef tlawin yeffɣen ɣef izerfan-nsent. Ffɣent bac ad demandent le droit le vote, le droit n lxedma, le droit ad ilint di le syndicat, le droit ad tili am nettat am urgaz kif kif. Ça veut dire, ad nessiweḍ akken ad nili am nekkni am yergazen, on aura les mêmes droits devant la loi. Safi, tura ayagi-nni walaɣ akken i s-glina, i t-id-sɛeddam, c'est grâce à tilawin-agi, elles se sont sacrifiées bac akken i nekkni ass-agi ad naf iman-nteɣ. Mais aɛewwiq ameqqran, aɛewwiq ameqqran i d-tettaf tmeṭṭut di lqanun, justement, c'est le code de la famille qui nous bloque. Le code de la famille yeǧǧan tameṭṭut mineure, mineure ar ass-agi yettsemma, ilaq ad tesɛu lwali, et lukan ad tili présidente de la République. Akka. Meḥsubin ad tili seddaw n leɛnaya d'abord tfamilt-is, umbeɛd mi tezweǧ ilaq ad tili seddaw leɛnaya n urgaz-is, ma tdivorsi ilaq ad tuɣal ar leɛnaya n imawlan-is neɣ leɛnaya n gma-s. Donc annect-agi irkelli yeǧǧa-yaneɣ am akken mačči d, on n'est pas des citoyennes à part entière, meḥsubin. Semmeḥ-iyi dqiqa, ad d-uɣaleɣ ɣer Massa Moualfi la teqqar f lwali. Kemm aql-akem avocate. Acḥal irgazen xedmen di ddiga, yal teswiɛt ad d-iniɣ lxir. Yal teswiɛt nettaf xedmen akid di ddiga, kemmini tettiliḍ tettḥamayeḍ fell-asen, ma zemreɣ ad t-id-iniɣ akin. Sin akin, ad tt-naf juge, tettḥkam gar irgazen, tezmer ad terr argaz ar lḥebs, tezmer ad d-tessufeɣ argaz. Sin akken ad tebɣu ad tezweǧ, ilaq-as lwali. Ilaq-as. D acu ad k-d-iniɣ? Ad k-d-iniɣ? Ini-d. Ad d-iniɣ? Ini-d. En 84, lqanun-agi yella, qanun l'usra. Tɛelmeḍ l'itijah-nneɣ amek i nella et tout, yella qanun l'usra, d'accord? Nsuya nekkni la constitution, ccariɛa l'islam, yella dinna un article, belli l'islam din ddawla. Maɛlic. Tura, annect-agi yeqqim, ur ttuɣaleɣ ara, je suis pas là pour juger widak i t-id-ixemmen, neɣ d acu. Autant que militante des droits des femmes, j'ai mon point de vue. Min 84 armi d 2005. 2005, tɛelmem amek i d-yusa neɣ xaṭi? Parce qu'il y avait itijah, neɣ un côté qqar-asen l'abrogation du code de la famille, l'itijah Lḥaǧa nniḍen i xaṭi, ad t-nɛeddel. Maɛlic, nekkini pour moi, je vois belli d ayen lɛali, parce que wa d-yefk ṛṛay-ik, Yasmin ad tefk ṛṛay-is, weltma-tneɣ ad tefk ṛṛay-is, ad tefk ṛṛay-iw, et puis ad yili un consensus, neɣ xaṭi. Il faut laisser, nekkini je suis pour, tixer i lɛebd ad ihder, tixer i lɛebd ad yessufeɣ. Umbeɛd, il y avait en 2005, 2005, tɛelmem comment ça s'est passé, ad nuɣal tura, ad nettfakk ara daɣen amek i d-nniɣ. 2005, c'était par une ordonnance. I wacu? Par une ordonnance. C'était pas une ordonnance, axi. Que ça a été amendé. Même si vous êtes la majorité, non, non, pour l'amendement du code de la famille. Même si mazal toujours majoritaire. I wacu? Mais on a amendé quelques articles, on n'a pas amendé tout le code de la famille. C'était un amendement, un projet de loi pour amender le code de la famille. D'accord. Axi, normalement, c'était un avant-projet. Il y a eu des problèmes. Minna les islamistes, minna les laïcs, minna, minna. Ur msefhamen ara. Eh ben, lwali-nni, dans la première lecture, lwali, il yettwakkes. Mi d-iqqel, avec tout le problème, rran-d lwali. Sous la pression des partis de tendance islamiste. Eh ben, l'article, il existe toujours. I kemmini, ṛṛay-im, ṛṛay-im, ṛṛay-im. C'est un combat contre. Ṛṛay-im, est-ce qu'il yenfeɛ neɣ yenfiɛ ara? C'est un autre débat. C'est un autre débat. Ṛṛay-im, ṛṛay-im, aseqsi. Nekkini ad k-d-iniɣ, nekkini ma zewǧeɣ a gma, kima d baba, mi zewǧeɣ, baba ibedd-d ar tama-w. D'accord. Mais est-ce que c'est une obligation, madame? Est-ce que c'est une obligation? Non, dans le code de la famille, c'est une obligation. Icanji. Icanji, semḥ-iyi, win ur yesɛan ara tin, ur yesɛan ara lwali, le magistrat peut être, par exemple, il y a eu des cas. Ça fait nuɣal akid-nna Massa Yabṣaḥ belli la femme est considérée toujours comme une mineure. Il y a eu des cas, belli argaz neɣ baba-s neɣ gma-s teqcict neɣ d acu, gma-s ad tezweǧ, eh ben, c'est le wali, c'est le wali, c'est le magistrat. Tout ça, chaque famille. Tura tṛuḥeḍ ɣer بعض les familles, nekk ad k-d-inin, ha, ur zewǧeɣ ara, ma ur k-ḥdireɣ ara baba. Tayeḍ ad k-d-inin, nekk ur yi-tewqiɛ ara. Et je pense pas. Et je pense pas. Une Algérienne, acu ad k-d-inin, nekk baba ur k-ḥdireɣ ara. Tagi tura, c'est un autre débat, c'est un autre débat. Mais, nekkini, pour moi, je dis, le combat doit, lazem ad yili permanent. Mačči sagi kan, nekk yid-m, neɣ nekk yid-k, neɣ yid-k. Un combat permanent et tout le temps et sur le terrain. A Massa Muwaffi, nefka awal i Massa Meǧnun, ur d-ihdir ara, ur ḥṣiɣ ara Massa Meǧnun, xas ulamma taflaɣt n l'Europe kabyle, thegga-d akk l'Europe-nni n Medina, lameɛna balak tesɛiḍ awal ɣef temsalt-agi ɣef wagi d-nhedder. Nekkini ad wafqeɣ Massa Yasmina, mi d-teqqar aseggas-agi tudert n tura ur ssinent ara yakk ad xedment, ad xedment, ad tqeblemt akka, kunti ad tsellemt, ad txedmemt. Nekkini wafqeɣ Massa Yasmina. Donc, ass-a, Massa-agi nekkini aql-i d tameṭṭut. Awufan, bon, mačči d lɛib ma yeḥkem urgaz fell-anteɣ. Xaṭer awufan tameṭṭut ad teqqim d tameṭṭut, ddaw leɛnaya n urgaz. Nekkini. Xaṭer tameṭṭut ur tezmir ad tuɣal d argaz. Argaz d afellaḥ. Yenna-yak lemtel n Leqbayel. Yenna-yak lemtel n Leqbayel, a Massa Yasmina, kulci iɣleb-it Rebbi. Subḥanu. Subḥanu. Argaz yeɣleb tameṭṭut. Nekkini d tameṭṭut, je suis pas contre ay yeḥkem baba, neɣ ay yeḥkem gma, neɣ ay yeḥkem urgaz-iw. Tamsalt nniḍen s temɣawla, axaṭer mačči aṭas n lweqt i nesɛa, ad d-uɣaleɣ ɣer Massa Samia Moualpi, tamsalt nniḍen, lewret. Gar diɣen temsal i mazal ar aseggas-a, u tameṭṭut aseggas-a ur tesɛi ara azref i wakken ad tewret. Ad bduɣ s yiwet, s yiwet, ad d-uɣaleɣ arma d ɣur. Awrat-agi daɣen ad wen-d-ḥkuɣ kulci iɛedda. Ruḥ ad nezwar yis-m a Yasmin. Ruḥ. Yis-i, awrat-agi nekkini. Nekk, je vais pas y aller en justice. Nekkini yella baba yemmut, ad t-yerḥem Rebbi. Tella yemma tebra d baba, truḥ tuɣ argaz nniḍen, ad tt-iɛin Rebbi deg uxxam-is, attan thenna, ḥemdullah, sawaḍ-asen akk i tyemmatin, toutes les mamans du monde, d yemma d tamezwarut, s teɣzi n leɛmer-is, ad s-iniɣ ṣaḥa lɛid-im. Umbeɛd après, sin akin, tessnem tudert n Yasmina, ruḥeɣ fkan-iyi d tislit 15 n sna zewǧeɣ, divorciɣ sin warraw-inu d jida i yi-d-ikksen deg uxxam-iw, tceggeɛ-iyi ar Fransa. Ass n wass-agi baba yewweḍ leɛfu Rebbi, akal n baba wwin-t irkelli. Ça se résume dans ta chanson, amek akken? Nekkini. Ini-d kan yiwen la chanson-nni? Tagi. Baba ur d-iǧǧi xwali. Imi ur ǧǧi xwali, imi ur ǧǧi xwali, baba ur d-iǧǧi ɛmumi. Nekkini, jmaɛ, nekkini. Tura akka, d lɛib ad d-uɣal ar tmeṭṭut-nni n Leqbayel, taqbaylit-nni, d lɛib ad ruḥ ad awiɣ ɛemmi ar ccreɛ, à la justice. Ǧǧiɣ-ten i Rebbi, nniɣ-as c'est bon, c'est bon. D ayagi i yellan. Tanemmirt. Massa Yafṣeḥ, sin wawalen ɣef temsalt-agi. Nekkni nesɛa daɣen tamuɣli yemxalafen, nekk, Maɛlic. Nekkini ad d-iniɣ, ilaq tameṭṭut ad tesɛu lḥeqq-is am urgaz. Ur teḥwaǧ ara ad truḥ ɣer la justice d'abord, d la justice ara s-id-ifken avant, d lqanun ara s-id-ifken meqbel ma tazzel ad truḥ ar la justice, axaṭer di tmurt n Leqbayel dɣa, même di Lezzayer, di tmura n Lezzayer, tameṭṭut akkenni ara teḍleb lḥeqq-is, ad bdun as-qqaren imir-nni, aya, tusa-d ad tawiḍ lḥeqq-im, ihi awi lḥeqq-im, dɣa seg wass-agi axxam n baba-m, c'est pas la peine. Wagini d lbaṭel, wagi d lbaṭel, am nettat, am uqcic-nni, d yiwet tfamilt i d-kkren, d atmaten, tesɛa lḥeqq am nettat am gma-s. Tanemmirt a Massa Hafsa. Massa Meǧnun, tamsalt-agi, uqbel ad d-ɣreɣ Massa Samia Mouad. Nekkini, ayen ad d-iniɣ nniɣ-t-id. Nekkini, tamsalt-agi n lewrat, hḍer kemmini, ahat amek tettwaliḍ? I tamsalt n lewrat tura, tameṭṭut ar aseggas-a ur tesɛi ara azref i wakken ad tewret, nettat ar tama n wergaz, beɛda di tmetti taqbaylit, ha? Tameṭṭut ad s-d-ifk Rebbi s axxam-is d ayagi. D ayagi. D ayagi. Ncallah, ncallah. Tettwaliḍ ara Massa, aql-aɣ ahat un conflit entre la modernité akked la tradition. Nettwali ṛṛay n Yasmina, la m-teqqar akken yebɣu yili lḥal, suref-iyi Yasmina, akken yebɣu yili lḥal, xas ahat tḥus tettwaḍlem, xas ahat tḥus tɛebba tiɛkumt, lameɛna ahat s tinna n lḥerma-nni n teqbaylit, s lḥerma-nni n nnif, s lḥerma-nni imawlan, tsemmeḥ akken yebɣu yili lḥal tkemmel. Massa Yefṣaḥ, netta teffeɣ ɣer berra, la m-teqqar, ala, xaṭi, en tant que twala, ahat tedda, teɣra, attan di la piano, twala. Amek, de quelle manière nezmer ahat ad d-naf tifrat i le conflit-agi, nezmer ad semmiɣ un conflit de génération aseggas-a? Ṣaḥit a gma, parce que c'est vraiment d nnuqṭa, c'est un point très sensible. Dagi tura, c'est un conflit de génération, neɣ c'est les traditions et les coutumes. Bac ad d-nini tameṭṭut tazzayrit ur tesɛi ara lḥeqq deg lwert, ahat, non, parce que d acu i yeṭṭebqen deg Lezzayer merra? C'est yiwen lqanun kan, qanun l'usra, ça veut dire tameṭṭut tesɛa lḥeqq lwert. Lameɛna nehder di la réalité des lois, akked le terrain, ça fait deux. J'arrive. Parce qu'une loi, c'est une loi, et l'application, c'est deux choses différentes. Ula qara nessexleḍ. Nekkni Lezzayer merra, c'est une république. Il y a une loi, c'est le code de la famille, ça veut dire tameṭṭut tesɛa lḥeqq ad tewret. Hadi bayen. Ad nuɣal azgen, aql tameṭṭut azgen n gma-s winna, wagi c'est un autre débat, d'accord? Mais ma ad nuɣal nekkni, ma ad nekkni ad nini lxalat n Leqbayel kan. Mačči ḥaca lxalat n Leqbayel. Il y a beaucoup de régions en Algérie. Des fois, semḥ-iyi kan Yasmina, parce que c'est très, très important. Iwacu? Xaṭer ma nemsefham, ma nemsefham nekk d gma, ay ṭṭiɣ nekk d gma, yesṭiyyar ara. Ṣṣeḥ neɣ xaṭi? Ad ffɣeɣ nekk contre gma, ur tteffɣeɣ ara. Mais il y a des familles, je suis désolée de le dire, ḥeṛṛmen yessi-tsen, taqcict ma tezweǧ ad d-nebru. D lɛar, semḥem-iyi, d lɛar, ma tennebra tmeṭṭut, d lɛar, imala tameṭṭut-agi amek ara s-nexdem? Zik, tameṭṭut ma tennebra-d neɣ teǧǧel, ma teqqel axxam n baba-s, mɛezza mkerrma, def yemma-s, ayetma-s, tameṭṭut n gma-s. Mi tura nniɣ-ak, la société, elle a changé. Tura ulac les grandes familles, amɣar, tamɣart, ɛemmi-s, ɛemmi-s. Argaz, tameṭṭut, lxalat, d ṣṣeḥ, Yasmina neɣ xaṭi? Nekk ad awiɣ argaz, ḥwaǧeɣ ɣer tamɣart-nni. Lekdeb? Bɛid ccer, awi ɣer yessaweḍ Rebbi ɣer wannect-en. Mais, mara, eh ben, c'est ça le problème. Ma d-nebru teqcict-nni, ttkaten deg lḥiḍ, lḥiḍ. I tagi ur tesɛi ara lḥeqq ad tawi? Ça, c'est ça le ddewla aussi, semḥ-iyi dagi, bɣiɣ ad m-d-iniɣ, semḥ-iyi, ddewla. Acḥal n umur i tettak i tmeṭṭut? Semḥ-iyi, Yasmina. Semḥ-iyi. Dans tout problème. Semḥ-iyi. Lqanun illa, illa lqanun, lqanun. Maɛlic, winna, argaz, tameṭṭut, tesɛa argaz, azgen n gma-s, fi ccariɛa lislamiyya. Nniɣ-am wagi, c'est un autre débat. Le point le plus important, c'est que dans tout problème, tella lmufahama. Ma temsefhameḍ kemmi d gma-m, awer bɛid ccer, awer awḍen ar ccreɛ. Nekkni d lɛar, ṣṣeḥ neɣ xaṭi? Aql-i nxeddem deg ccreɛ, mi ma temsefhameḍ, ma tufiḍ gma-m ar tama-m, oui. Ma tufiḍ gma-m iṭeyyer-ikem. Ad twaliḍ. Ça veut dire, les coutumes jouent un très grand rôle dans chaque société. Lqanun weḥd-s ur ixeddem wayra. Tanemmirt, tanemmirt, Massa, nniɣ-d avukat neɣ d tavukaṭut n droit humain neɣ izerfan n talsa. بنتي، شوفي شكون. مساء الخير، أنا جبت لك شخشوخة، دوقيها وردي لي بالخبر. يعطيك الصحة، والله غير تقعدي تفطري معانا. مانيش قادرة، عندي مشكل تاع النفخ. علاش ما ديريش كيما ماما؟ تاكل Acti Plus تاع صومام، مخدوم بال bifidus، نحالها كاع المشكل تاع النفخ. جيبي لها من frigidaire. تفضلي. يعطيك الصحة. Acti Plus تاع صومام يسهل الهضم بفعالية ال bifidus. هذا هو السر ديالي، Acti Plus تاع صومام. الآن Acti Plus صومام متوفر في عدة نكهات: Acti Plus طبيعي، Acti Plus بنكهة الفواكه، Acti Plus بالفواكه. صحة صومام. لوبيا بنينة. أنا من بكري نعرف نديرها. العدس ماشي غير الحديد، بنتو وحدها وزيد مع قريدو. أنا كاع يحب الروز ديالي، بصح بيناتنا مانيش وحدي. الحميصة تقدروا ديروها كاع بالطبع، بصح الحق مع قريدو تجيكم سهلة. قريدو، تاكلو تزيدو. شربي حليبك، شربي. مازال، وانت على ما تشربش حليب؟ حليب للصغار. الحليب للصغار. هكذا. تمتع بمذاق حليب أوبي واستفد من جميع الفيتامينات التي تحتويه. أوبي هو حليبي. أوبي حليبي. أوبي. Mazal tasgilt Tizi n wass-a i yettkemmilen yid-wen deg wuṭṭun-agi, bedma ɣef wass agraɣlan n tmeṭṭut. Akka i d-nḍfeɛ tinebgawin n lḥerma deg uḥric-agi amezwaru, mazal aḥric wis sin ar deqqal akk tucbiḥin n tama n Micli akk d Larebɛa n At Yiraten ɣer tama diɣen n tejmilt n wass-a akk d sihar adelsan d terfiqt-iw Tiziri Meḥyut. Ad d-uɣaleɣ ar ɣur-m a Massa Yafṣaḥ, aseggas-a akka i t-id-nezwar yis, tameṭṭut taqbaylit ur teqqim ara kan deg uxxam, ur teqqim ara kan di lecɣal-nni n uxxam neɣ di ttrebga, lamana teffeɣ, aql-akem député deg uxxam useqqamu aɣerfan aɣelnaw, aql-akem diɣen d acqirrew meqqren n taddulist ukabar ixeddamen di lwilaya n Tizi Uzzu. Ahat di kra n wawalen s umata, beɛda i tlemẓiyin i ɣ-d-ittwalin, axaṭer aseggas-a ur nettaf ara aṭas n tlemẓiyin di tsertit neɣ di politique, awal sin am win nekkini xḍiɣ, nekkini akka, ahat ma ssutreɣ deg-m taḥawact ɣef l'expérience-inem, yeshel tameṭṭut di tsertit, yewɛer, acu n wuguren i nezmer ad nmager s temɣawla kan? Non, tameṭṭut di tsertit yewɛer. Yewɛer axaṭer déjà ulac les moyens s wacu ara teffeɣ bac akkenni ad tmares tasertit-agi. Tameṭṭut d'abord d tayemmat. Déjà le problème n warrac kan, n warraw-is, i pose problème. Tamurt-nneɣ, ur nesɛi ara même pas les crèches, par exemple, les week-ends, akken ad truḥeḍ ad txedmeḍ une réunion, parce que tu es militante, tfehmeḍ? Tu es, donc, ilaq ad truḥeḍ ɣer les réunions, et ilaq ad tiliḍ sur le terrain, combative. Une femme, elle est syndicaliste aussi. Mais est-ce qu'on a mis les moyens de la société bac akkenni tameṭṭut ad tmares ssiyasa? Mačči ḥaca ssiyasa, il y a une régression sur le plan social. Tameṭṭut ma ur teffiɣ ara ad texdem déjà, ur tesɛu ara meḥsub axemmem ad truḥ ad texdem tasertit. Donc lecɣal-agi irkelli d iɛewwiqen imeqqranen di tmurt-nneɣ i yeǧǧan tameṭṭut mačči ur tebɣi ara ssiyasa. Nekkini uguren-agi sɛiɣ zzher. Sɛiɣ zzher ad t-id-iniɣ. Nekkini c'est ma famille. La famille-inu, la famille n urgaz-iw, ɛawnen-iyi aṭas, u yerna luleɣ-d akkagi, tturebbaɣ-d di tfamilt wanda llan aṭas imeɣnasen, donc heddren lpulitik. Ameqqran Smaɛil Yafṣaḥ. Yesselmek, llan aṭas imeɣnasen, donc heddren lpulitik, semḥaseɣ-asen, et ça m'avait attiré. Ça veut dire, dɣa fehmeɣ kra n lecɣal, nniɣ-as, c'est-à-dire, mu neffiɣ ara ad nennaɣ. Semmeḥ-iyi kan dqiqa ad kemmleɣ. La seule différence, c'est dans les capacités politiques. Twalam akabar-nneɣ amek yessers tilawin tête de liste, bla lxuf. Bla lxuf, bla yessers. Kemmini di lwilaya Tizi Uzzu, c'est un défi, d acqirrew i kem-yettraǧun di lwilaya Tizi Uzzu, le 4 mai. Amek tettwaliḍ taswiɛt? Xedmeɣ-t déjà, bien sûr, d amennuɣ, nennaɣ ur nugad ara. On va affronter, il y a pas de problème. Nexdem-it déjà en 2012, on a eu notre siège, même si win nniḍen, le deuxième yettwakkes-aneɣ, mais bien sûr, c'est un défi pour nous, kif kif, tikkelt-agi daɣen. Et nekkini, d ayen, c'est-à-dire, je vais porter, je veux apporter meḥsub la confiance-agi i iga deg-i ukabar, i yessers deg-i ukabar. Donc ad nnaɣeɣ bac akken, bien sûr, ad yili umkan ukabar ixeddamen di Tizi Uzzu. Tanemmirt. Afus i Massa Yefṣaḥ, afud igerrzen. Ad d-uɣaleɣ ɣer tqendurt taqbaylit. A Massa Meǧnun, anda i d-teggra? Tuɣal la robe n yiḍes. Taqendurt n Leqbayel ad teqqim taqendurt n Leqbayel. Akka. Teqqim, teqqim-agi, toujours neqqar-it-id ad teqqim. Ad teqqim taqendurt n Leqbayel. Lameɛna anda-tt? Ass-a nruḥ ar tudrin ulac. Ad nruḥ ar temdint tilwi Tizi Uzzu, akka ad twayeḍ yiwet tqendurt taqbaylit, ihi. Anda llant? Ma nekkes tama n Buzgan, neɣ sɛar ma yi-twafqeḍ a Yasmina, tama n Buzgan, wala ɣer anda? Buzgan, la ville, mis à part timeɣriwin. Mis à part timeɣriwin. Toujours xeddmen. Kemmel a Massa Meǧnun. Di tmurt tettmersa la robe kabyle. Anda tamurt-agi? Di tmura. Di tmura. Di Bni Dwala, di Bni Dwala, deg Iwaḍiyen, di Micli, di tmura yakk. Di temdint ur ttrusunt ara fell-as. Ayɣer? D lcomplexe i sɛant. Une fois teffeɣ-d yiwet s la robe kabyle, ur tettili ara à l'aise ad texdem lecɣal-is. Teffeɣ-d yiwet s la tenue kabyle ar temdint, ad d-teffeɣ d taxeddamt, ad d-taf iman-is ur tettili ara à l'aise. Kemmini tesɛiḍ un atelier, way, Nekkini sɛiɣ atelier de confection. Ḥkiɣ ciṭuḥ ɣef l'expérience-agi-inu. Ad ḥkuɣ ɣef l'expérience-inu. Bon, 15 n sna-agi seg wasmi bdiɣ, lliɣ di le domaine-agi. Deg At Dwala, ya. Deg At Dwala. Lalla At Dwala. Ibarek fik, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ad nessiweḍ ad sslam d aḥmayan i yemma Ɛelǧiya, Riḥa Lwennas. Afus i twacult Lwennas, Meɛtub d imezdaɣ akk n At Dwala, ɣef ayen nettak sslam tameddit-agi. Incallah. Kemmel awal-im a Massa. Bon, xeddmeɣ di la robe kabyle 15 n sna ayagi. Bon, d acu ḥemmleɣ ad xedmeɣ di la robe kabyle, sdéveloppiɣ-tt toujours. Xas sdéveloppiɣ-tt, ttaǧǧaɣ toujours ṣṣeḥ ur tt-ttuciɣ ara. Parce que yella wayen zemreɣ ad t-nnaleɣ, yella wayen ur zmireɣ ara ad t-nnaleɣ. Ttaǧǧaɣ rriḥa, ttaǧǧaɣ tanaṣlit, ttaǧǧaɣ, tsemma ttlimitiɣ les modifications-inu. Bon, à un certain moment, iruḥ akk rriḥa-nni, mais tura, lḥemdullah, ad nxeddem l'impossible ad t-id-nerr. Xaṭer tura, ma ak-d-ini. L'atelier tenniḍ, l'atelier de l'autre côté tenniḍ tilemẓiyin aseggas-a ccɣel ur d-cqint ara, regglent ɣef la robe kabyle, wukud txeddmeḍ la robe kabyle-agi? Xeddmeɣ akked l'équipe-inu. Madam tilemẓiyin ula teqqareḍ xeddment. Sɛiɣ tullas ukud xeddmeɣ. Tafeḍ ara ugur, y a pas de problème. Lḥemdulillah. Tura, xas ad yili wugur, nettemɛawan, nettemsefham s leɛqel kan. Donc, ayen ẓẓayen ɣef wayeḍ, wayeḍ ad yifsus fell-as, ulac am lmufahama di ddunit. Ddiɣ amek tettxiḍiḍ, tullas ur ttrusunt ara. Exactement, voilà. Ttrusunt tqendyar, ttrusunt. Occasion. Nekkini toujours, jamais sexsiɣ tamacint. Am nebda am ccetwa ttxiḍiɣ tiqendyar, di tmurt nniɣ-ak la robe kabyle tettmersa kul ass. Anda tettmersa, am akken mačči tmurt i ttiliɣ nekkini. Tmurt ad twaliḍ est-ce que tettmersa. Balak i tmeɣra. Ala, ala, ala. Ala, ala. Kemmini 5 snin i l'APN, i leɛmer kem-walaɣ s la robe kabyle. Tagi 5 snin di l'APN werǧin i tt-walaɣ. Yasmina, je suis d'accord. Semḥ-iyi, Mass Murad, mačči ḥaca di l'APN, c'est vrai. Ur tt-nelsi ara, c'est vrai, ur tt-nelsi ara. Bien sûr, c'est un symbole. Mačči d la robe-nneɣ, d la robe-nneɣ. Mais nekkini di Bni Dwala, semḥ-iyi, semḥ-iyi a Murad. Ruḥeɣ l'administration, ufiɣ tilawin xeddment s Hḍeṛ fell-am a Massa Yefṣaḥ, kemmini werǧin i tt-tersi. Kemmel awal-im a Massa Meǧnun. Tikkelt-agi ad tt-nels. Incallah, ad nraǧu. Le point-agi, tikkelt-agi ad tt-ners, ilaq ad nemɛawan afus deg ufus. I wakken ad tuɣal la robe kabyle, yeɛni ilaq ad nemɛawan afus deg ufus. Ilaq ad nemɛawan afus deg ufus akked tulawin, ṣafi, ilaq ad kkset le complexe-agi. I temɣarin ad d-iniɣ awal kan, i temɣarin teɣzi leɛmer-nsent i d-yettasen di tudrin. Ttasent-d di tudrin, la ville, on peut dire Tizi Ouzou, on peut dire, llant tid, mais llant tid yettlusun lḥiǧabat, ijerbuben-nni irkelli, jipat, kullec. Oui, d tamɣart deg udrar i tṣubb ar Tizi Ouzou. Par contre, mais d ayen ilan, j'ai vu, tuɣal di rrif tqendurt n Leqbayel, newwi-d ayen ur nelli d ayla-nneɣ, ayen ur t-nesɛi di lɛadat-nneɣ. Ay adra tettnuz, yeshel. Amek la commercialisation-ines? La commercialisation-ines, c'est une vieille taqbaylit d aẓar. Ama rriḥa-agi, Allah ibarek, attan tersa taqbaylit, lfuḍa am jida. Ad tt-yerḥem Rebbi, zid ɣur-s, teṣṣabi leɛmer-im. Kemmel awal-im a Massa Meǧnun. La commercialisation-ines mačči d lḥaǧa isehlen, bien sûr. Nettaf-d aṭas iɣeblan, aṭas n wuguren, mais lḥemdullah. Tanemmirt a Yasmina. Massa Mwalf, akka. Mwalfi. Mwalfi, ur ɣliḍeɣ ara, suref-iyi. Smaḥ. Aseggas-a, ahat, akken ad nessali aḥric-agi amezwaru n tesgilt, ma sutreɣ deg-m taḥawact, s umata tameṭṭut tazzayrit, anida-tt, tuẓ ar zdat, tuɣal ar deffir, bien sûr, du côté de droit. Uqbel ad k-d-ǧawbeɣ a gma, nekkini bɣiɣ ad, je veux rendre un hommage. Nekki le fait wwḍeɣ ɣer umkan-a, le fait aql-in da, c'est grâce à baba, t-irḥem Rebbi. Muḥend Ṭaher At Musa, neɣ Muḥend Ṭaher Izegduden. Il était avec Amirouche, deg Ukfadu, les montagnes n Ukfadu. Je l'ai perdu en plein, ça fait 4 snin, 5 snin, dans un accident de voiture. Nekki mi iruḥ, netta iruḥ-iyi kullec. Ça a été pour moi très difficile. Axaṭer wala ma iteddu, en 14 décembre 2011, iluɛa-yi-d ass n ttlata-nni leɛca, yemmut umeddakel-is. Ad t-irḥem Rebbi, Dda Lmulud Werdani, un notable n Bgayet, yenna-d ad truḥeḍ ad tḥeḍreḍ timṭel. Nniɣ-as bien sûr ad ruḥeɣ. Azekka-nni nruḥ, newweḍ ar ubrid n Leqṣer, sens unique, deg tlata yid-sen, tteddun ar temṭelt, xedmen l'accident, mmuten i tlata. Nekkni nella zdeffir. Ad t-irḥem Rebbi, c'était le choc. Xaṭer iwacu, netta i d-ufiɣ ar tama-w. À l'âge de, quand j'ai eu mon bac à 17 ans, bɣiɣ ad xedmeɣ médecine, bac sciences, wala. D baba, il voulait que l'un de ses enfants ad ixdem la politique. Ẓid a gma Murad. Ad smektiɣ à 30 ans, j'étais députée. Voilà. J'étais députée. Alhamdoulilah. Sellemt-d. Alhamdoulilah. Oui, oui, bien sûr, d'avoir un père pareil. Baba. Oui. Xaṭer nekki qqareɣ-as ukan mačči netta ilaq ur zewǧeɣ ara bɛad tuddar, ahat, c'est un honneur ad d-awiɣ akkenni, ad ruḥeɣ ad ffɣeɣ et tout, mais Meɛna diɣen timetti teḥwaǧ diɣen tameṭṭut am kemmini, teḥwaǧ une députée, teḥwaǧ ṭṭbib, teḥwaǧ. Teẓriḍ, lliɣ asmi lliɣ deg Sidi Ɛic, je faisais partie d'une équipe de hand. Baba, ma yelli baba, gma yettaǧǧa-yi. Yiwen wass baba iruḥ Lezzayer ad ixdem. J'avais un match, iguma-yi. Ǧǧiɣ tifḍer, kkaɣ-d ṭṭaq. Wallahi lɛaḍim ar d-genzeɣ ṭṭaq. Ami i d-yufa en plein stade, yerna markiɣ le but, dewreɣ ɣur-s, xedmeɣ-as akka. Mais en fin de compte, j'ai gagné umbeɛd mon frère. Tameṭṭut tazzayrit, s temɣawla ur sɛiɣ ara akk axaṭer ilaq ad nehder s temsal nniḍen. Mais derrière chaque grand homme, qqaren-as, il y a une femme. Kad d-iniɣ derrière chaque femme, il y a un homme. Kufiɣ baba. Kemmleɣ baba, t-irḥem Rebbi. La fameuse ikemmel-iyi urgaz-iw. En arabe, وراء كل رجل امرأة. Xaṭi, nekkini aql-i d taqbaylit. D'accord. Ikemmel-iyi urgaz-iw. C'est un combat. Axaṭer tameṭṭut ilaq-as teṭṭef axxam, sɛiɣ sin dderya, wanna neṭṭef berra. C'est un combat continu. Nekk ur ttṛajuɣ ara argaz ad yi-d-yefk. C'est moi qui l'arrache. Ahat ur s-ɛeǧbeɣ ara. Xaṭer iwacu mi yefka-yam-d urgaz, mi yefka, il va t'utiliser amek i iḥebb, amek i yebɣa. Amek, nqul kan c'est une vitrine. Par contre, ma d kemmi neɣ d kečč ara yazzlen, tu vas arracher, ur zmiren ara, ils peuvent pas t'utiliser. D'accord. Ayen i tewweḍ tmeṭṭut lesnin-agi, jusqu'à 2017, qewwat neɣ caḍet, amek i neqqar nekkni ṣḥab Sidi, caḍet, yeɛni ḥawla, bezzaf leḥwayeǧ. Mais le combat mazal, mazal dans tous les secteurs, tameṭṭut tekcem partout. Nniɣ-t-id yakan zgelli. Tekcem partout, lameɛna nekcem entre deux guillemets. Xaṭi, xaṭi. Nekcem l'APN avec des quotas, madame, c'est pas, mačči, c'est pas digne. Nniɣ-t-id, un certain temps, quand le quota a été instauré, le quota c'est un mal nécessaire. Ilaq ad txedmeḍ kan bac ad walfen medden, umbeɛd ilaq ad tekkseḍ. Mais ma d quota. Atan ur tekkis ara. 2012 kan, argaz lɛali. Mais, semmeḥ-iyi. Mais nekkni, moi personnellement et beaucoup de gens, on est pour les compétences, lkafa'at. Ma d argaz ay axir-aw, d argaz ara iɛeddin, neɣ xaṭi? Ma nekk axir n urgaz, nekk ara iɛeddin a gma. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant akked Ruḥ Yeǧǧaya. Ahat uqbel ad neǧǧ tanaẓurt-nneɣ Yasmina, axaṭer wid i d-ittwalin, tid i ɣ-d-ittwalin, ẓriɣ d akken bɣan ad d-walin Yasmina tcennu, ad steɛfun deg waṭas n wawal, ahat awal n taggara, Massa Yefṣaḥ, i wakken ad neǧǧ amkan diɣen i tucbiḥin-agi i ɣ-d-yusan ama si tama n Larebɛa n At Yiraten neɣ si tama n Ɛin Lḥemmam, neɣ micni ḥṣiɣ ur ttaɛǧaben, ɛla ḥal ma nniɣ-d Ɛin Lḥemmam. Ini-d. Oui, awal n taggara. Awal n taggara kan ad ssiwleɣ akk i tlawin. Ad s-iniɣ amennuɣ ilaq ad ikemmel. Mazal yettkemmil. Diɣ ur nettɣimi ara, on va pas se contenter de ce qu'on a akkagi tura. Tameṭṭut mazal tezmer ad d-tmudd. Donc, amennuɣ yis-kent akked yid-wen, bien sûr. Ar tama-nwen. Tanemmirt a Massa Yefṣaḥ, Massa Meǧnun, tanemmirt d tameqqrant i d-yerran ɣef lɛaraḍa d tinubga n Tizi n wass-a. Tanemmirt tameqqrant i lkulli. Acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Rfed-it-id. Ilaq ad d-iniɣ. Ruḥ, ini-d s temɣawla, mačči aṭas n lweqt i nesɛa. Bon, wagi d lkataluг, Awi-d kan. Kataluг n wayen, kataluг, sɛiɣ imeddukal-iw les caméramans ma ṭṭfen-t-id. Kataluг, semmaɣ-as l'empreinte berbère. Later berbère, c'est ça. L'empreinte berbère, Couture Naïma. Donc, tagi d la première édition. Aql-aɣ ma yekteb Rebbi, ncallah. Ad aɣ-iɛawen Rebbi, ncallah. Ad nessewjed, ad nexdem la deuxième, pourquoi pas, la troisième, ncallah. Gedha wayen din afus i Massa Meǧnun Naɛima, gedha wayen. Ad rnuɣ-as Ad s-wṣleɣ sslam i la famille Ḥamama. Ruḥ. Ad s-iniɣ tanemmirt tameqqrant i Nasira Ḥamama. Massa Muwafi, awal n taggara. Awal aneggaru ad k-d-iniɣ tanemmirt, aɛṭik ṣṣeḥḥa. Nekki ad ssiwḍeɣ sslam ameqqran akk i Lezzayer merra. Akk, sans exception, mais surtout ṣḥab tmurt Leqbayel, les gens, ṣḥab n Sidi Ɛic, Aqbu, Tazmalt, Akfadu, Izeɣduden, la Vallée. D acu ad d-iniɣ, tameṭṭut tewweḍ, c'est grâce i tidak i ɣ-d-izwaren, c'est grâce i wid i ɣ-d-izwaren, nekkni nettaṭṭaf deg lḥerma-nteɣ, nekkni nettaṭṭaf deg ttaqalid-nneɣ, nettaṭṭaf di yelli-s n tmurt u nneṣ, u 25-nni, d'accord, mais ilaq ad nqeddem ar zdat, ilaq l'ouverture, ilaq ad nqeddem ar zdat, et le combat continue. Tanemmirt, le combat continue, d-tenna Massa Muwafi, tanemmirt d tameqqrant deg uḥric n tnegawin iḥḍaren yid-i deg uḥric-agi amezwaru n tesgilt Tizi n wass-a d uṭṭun, bedma ɣef usmekti n wass agraɣlan n 8 meɣres, ass n tmeṭṭut, deg mazal amennuɣ ad ikemmel akka i d-nnant tnebgawin n lḥerma. A Yasmina, akka i t-id-nniɣ, wid i d-ittwalin, ẓriɣ bɣan ad walin Yasmina aṭas tcennu. Oui. Cedhaɣ-kem acḥal aya. Zemreɣ ad sen-id-cnuɣ, ad sent-id-cnuɣ, a yemma taɛzizt-iw, xaqeɣ anwa ara yilin yid-i. Voilà, ẓriɣ aṭas i tt-iraǧan tezlit-agi, yiwen deg-sen. Atan wannar ar ɣur-m a Yasmina, aḥuddu, aḥunnu fell-am. yemma, in-as i yemma, in-asent akk i tyemmatin merra du monde. Bonne fête. Tanemmirt d tameqqrant i tnaẓurt-nneɣ Yasmina, ḥuddu ḥunnu fell-am, ad iseɣzef Rebbi di leɛmer-is. Mazal d tasgilt n Tizi n wass-a i yettkemmilen deg wuṭṭun-agi, bedda ma ɣef usmekti n wass agraɣlan n tmeṭṭut, aḥric wis sin n tesgilt, wa t-nebdu s ccbaḥa. D acu i yugaren ccbaḥa? Abeɛda ma tekka-d wa tezwar-d seg wulawen. Tucbiḥin-agi, tbaḥanin-agi, ayyuz i tmeṭṭut taqbaylit, ayyuz i ccbaḥa n tmeṭṭut taqbaylit. Hada Yasmina, ad d-uɣaleɣ ɣer-m uqbel ad fkeɣ awal i tnebgawin n lḥerma, ma tettwaliḍ tucbiḥin-agi. Déjà, siniɣ tout d'abord pour commencer, tanemmirt i Smaɛil Lyams, mode Lyams di Tizi Wezzu, i la Grande Rue, yesɛa taḥanut si Larebɛa. Ayen akka yexdem yeɛǧeb-iyi mliḥ mliḥ. I akkagi, sslam d ameqqran akk i tigi yettxiḍin irkelli, am tagi d-yusan yid-neɣ Naɛima, tiyaḍ irkelli, d ayen icebḥen. Tucbiḥin-agi daɣen. Waqila tullas-agi, Smaɛil il les a présentées déjà, nwala lklip-agi d-nwala le spot, d ayen yessefraḥen. U tullas-agi ɛṭitent ṣṣaḥa aussi, sont dynamiques, un très beau travail propre. Et c'est toujours la femme kabyle. Tanemmirt, tanemmirt, Yasmina, wa tajmilt ad tuɣal ar wid d-issudsen, wid d-isfuglen leqdic-agi, ma bdiɣ-tt-id s Massa Ṣaleḥ, akka, Suɛad, nettat d timḍebbert de la DJS di temnala n waddal d yilmeẓyen n wilaya n Tizi Uzzu. Azul, lɛeslama, ma di tazwara, tikti uheggi n leqdic am wagi, ayɣer, ayen? C'est quoi l'objectif ? Azul fell-awen. Azul. Bonne fête pour toutes les femmes algériennes. Tanemmirt. Donc, nekkni, la direction de la jeunesse et des sports. Donc, on organise à chaque fois des événements, c'est-à-dire qu'elles soient sportifs ou de jeunesse ou culturels. Donc, les associations, dès qu'ils ont une initiative, ils nous font appel et nous, on est là pour toute l'organisation et la mise en place. Et même, c'est-à-dire les initiatives de jeunes, c'est-à-dire de maisons de jeunes, d'auberges de jeunes, c'est-à-dire on suit, نتبع les jeunes-agi, c'est-à-dire on suit leur, amek i d-qqaren, leqdic-nsen, c'est-à-dire tilawin, c'est-à-dire les femmes et les jeunes aussi. Donc, nous, ils nous donnent des projets. Des projets, nous, on lance et on fait, c'est-à-dire on donne tout ce qu'il faut pour une bonne organisation et akken ad yeffeɣ leɛtab ar tafat, akken qqaren. Tanemmirt. Aba, ad nefk awal i tucbiḥin, ma zwireɣ-tt-id, alors, Laetitia, tayeḍ Mélissia, ɛawen ciṭṭaḥ, Massa Ayt Ɛli Mélissia, akka. Voilà. Tout d'abord, mes félicitations. Merci. S tezmert-ines, s lehna-inem. Acu kem-yewwin kemm ar temzizla-agi, Miss Kabylie, Miss Micli? Voilà. Ad zwareɣ, d'abord, ad wen-d-iniɣ azul fell-awen akk ar dagi, ama s wigi iḥeḍren dagi, ama s widak i la ɣ-d-yettwalin. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa mi d aɣ-d-tɛerḍem ar le plateau-agi. Tanemmirt. Tura bac ad wen-d-iniɣ acu i yi-yeǧǧan ad xedmeɣ akunkur-agi. Déjà, depuis toute petite, wasmi lliɣ d tamecṭuḥt, ḥemmleɣ le domaine-agi. Depuis toute petite, j'aimais la photo, j'aimais la mode, j'aimais ce domaine, c'était vraiment... Acḥal di leɛmer-im akka tura? J'ai 20 ans. Allah ibarek. Ibarek fik. Depuis toute petite, comme je l'avais dit, tura ass-a, ferḥeɣ, nniɣ-as, je serai fière, je vais représenter tamurt-iw, ad d-sbaneɣ ccbaḥa n tmurt-iw, ccbaḥa n Leqbayel akken ma llan. Après kemmini truǧaḍ le titre Miss Micli. C'est la Micli, la xaṭer akken i t-yecna Wakli Ḥiten waqila. D Akli, ẓriɣ zin di Micli. Akka. Yeshel iwɛer. Xaṭer cebḥent akk, Allah ibarek. Ṣaḥit. Ur zmireɣ ara ad ak-d-iniɣ d akken ur ssarmeɣ ara. Xaṭer d askaddeb ad skaddbeɣ. Ssarmeɣ mi ttekkaɣ di lkunkur-agi, ssarmeɣ ad tt-awiɣ d la Miss. D acu, ilaq ad d-iniɣ ṣṣeḥ, tiḥdayin yakk yettekkin zeynent, Allah ibarek. Du coup, c'était pas facile de se dire, voilà, c'est moi. Je me suis dit, inchallah, ad tt-awiɣ, ad représentiɣ tamurt-iw, Leqbayel, ad représentiɣ Micli. Mais mu tt-wwiɣ ara, zeynent akk, Allah ibarek. Donc, voilà. Tanemmirt, tanemmirt, Mélissa. Si Mélissa ar Laetitia, si Micli ɣer Larebɛa n At Yiraten, ansi s-tekkiḍ d asawen. Laetitia, ara-d ula d kemmini tewwiḍ arraz amezwaru n tucbiḥt n Larebɛa n At Yiraten. Ahat sin tlata wawalen qbel, axaṭer di Micli nwala une grande organisation, di Larebɛa n At Yiraten, sḥasben wid tid i ɣ-d-ittwalin ur nesɛi ara tugniwin ɣef amek tɛedda, s umata, ḥku-yaɣ-d. Azul fell-ak a Murad, azul fell-awen akk l'équipe Dzayer TV, ferḥeɣ aṭas aṭas imi d-rziɣ ɣer-wen. C'est un honneur pour moi. Donc, akka d-nenna tucbiḥt n Micli, ça n'a pas été facile bac norganizi ddukkli. Kunwi tɛawen-iken la jeunesse et des sports, neɣ ala? Non, mačči la jeunesse et des sports, yella iɛawen-aneɣ Liams Mode, netta qui a sponsorisé l'événement, aussi iɛawen-aneɣ Oriflame. Donc l'événement-agi torganizi-t-id Madame Ziane Chaouch. Nettat d'ailleurs i d le président de la jury n Miss Micli. Mais entre Micli akked nekkni, ça a été différent. Mačči, ça a été une organisation différente. Mačči amek i d-organizin di Micli, i d-norganizi ɣur-neɣ. Donc voilà. Acḥal yettekkin di 10, di 10 yid-nteɣ, 10 les candidats. Kemmini truǧaḍ ad teffɣeḍ d tucbiḥt akk Larebɛa? Truǧaḍ Larebɛa daɣen, s lehna-nsent, s ccbaḥa-nsent daɣen. Xaṭi, ur ṛǧaɣ ara. Sincèrement, ur ṛǧaɣ ara parce que cebḥent akk les candidats-nni, Allah ibarek. Mais au final, d nekk i d-xtaren. D acu d lmeɛna-s d'être Miss Larebɛa n At Yiraten? C'est une fierté. C'est une fierté, c'est un honneur de représenter Larebɛa n At Yiraten quand même dans toute l'Algérie. Yasmina, tucbiḥt n Larebɛa, tucbiḥt n Micli, lukan kem-sextiren, anta? Ad tent-awiɣ i snat. Ala, yiwet kan. Yiwet kan i m-id-iṣuḥen. Ur zmireɣ ara. Ad tent-awiɣ akk tullas n Leqbayel, tisekrin n idurar. Tanemmirt, ad neǧǧet ccbaḥa, u ad nuɣal ad qqal ar ɣur-s, ad nɛeddi srid ɣer usihar adelsan akked terfiqt-iw Tiziri Maḥyuf. بنتي، شوفي شكون. مساء الخير، أنا جبت لك شخشوخة، دوقيها وردي لي بالخبر. يعطيك الصحة، والله غير تقعدي تفطري معانا. مانيش قادرة، عندي مشكل تاع النفخ. علاش ما ديريش كيما ماما، تاكل Acti Plus تاع صومام، مخدوم بالبيفيدوس، نحالها كاع المشكل تاع النفخ. جيبي لها من frigidaire. تفضلي. يعطيك الصحة. Acti Plus تاع صومام يسهل الهضم بفعالية البيفيدوس. هذا هو السر ديالي، Acti Plus تاع صومام. الآن Acti Plus صومام متوفر في عدة نكهات: Acti Plus طبيعي، Acti Plus بنكهة الفواكه، Acti Plus بالفواكه. صحة صومام. لم تكن وحيدا عندما انطلقت باكرا تواجه نفسك، أو عندما سهرت حتى مطلع الفجر بمفردك. لم تكن وحيدا عندما شعرت بالخوف من تلك اللحظة، أو عندما اشتقت لتلك اللحظة. لم تكن وحيدا عندما تغلبت على شهواتك أو عندما أطلقت العنان لمشاعرك. لطالما كنا بجانبكم وسنظل دائما نساندكم. هي الفخامة بكل تجلياتها، والتكنولوجيا في أرقى مظاهرها لتخليد أسعد اللحظات وتحكم سهل وآمن. فتتلاقى القوة والفعالية والسرعة وبراعة الأداء. ذاك هو الهاتف الذكي Next G Plus بخدمة الجيل الرابع. Next G Plus، جيل سابق لأوانه. Iris، علامة الجودة. D asiher d lsan lakk Tiziri Maḥyut, war nebdu bla leɛḍil Tiziri s unaẓur Lunis Ayt Mengellat. Azul fell-ak a Murad, d acu txeddmeḍ ass-agi gar tlawin? Exactement. Ass-agi normalement d rreḥba n tlawin, d urar n lxalat, nekk ad d-iprezenti tadwilt-agi, neɣ ala a Nna Yasmina? Bah, ad neqqim kan dɣa di Micli, si Micli ɣer Micli, ɣer ula d Lunis Ayt Mengellat, ṣṣfa Rebbi di leɛmer-is d Micli. Ruḥ. Ncallah, ad tt-nebdu ihi a Murad. Ad tombe d remplaçante, ha. Ma tella yiwet dagi waqila. Ruḥ, a Tiziri. Ad tt-nebdu ihi a Murad s tejmilin, anda tasdawit n Mulud At Mɛemmer di Tizi Wezzu terra tajmilt i lmend n 50 iseggasen n ccna i unaẓur ameqqran Lewnis Ayt Mengellat, iwumi ara yettwanefk warraz du doctorat honoris causa. Le message, c'est leur dire, voyez la belle langue que vous avez, la belle culture que vous avez, ne la laissez pas tomber. On peut travailler dessus, on peut travailler avec et on peut la faire s'épanouir vraiment. U dima d awal ɣef unaẓur Lewnis Ayt Mengellat, d acu kan tikkelt-agi ɣer tira, anda tamyarut Nura Tigziri tesfugel-d yiwen wadlis ɣef Ayt Mengellat, adlis iwumi tsemma Lewnis Ayt Mengellat deg uḍris. Ayt Mengellat par les textes est un ouvrage d'abord qui a récolté tous les textes seg wasmi d-ffɣen de 67 armi 2014. Donc, netteḥwiǧi aṭas isefra-ines, mi tikwal ur ten-nettaf ara. Nettaf-iten kan di les cassettes, ur ten-nettaf ara, ur ttwarun ara. Donc, déjà, j'ai fait cet effort à titre pédagogique. Ad nɛeddi tura ihi a Murad ɣer ccna, deg-i anaẓur mucaɛen, abeɛda s tezlit n tayri, teẓram akk d anwa, wagi d Farid Ferragi, ad d-iɛiwed ad d-yefk ttiɛad i wid t-iḥemmlen azekka n ssebt deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer, ayagi ad d-yili si 2 d tasawent. Ad neqqim dima di ccna a Murad, acu kan tikkelt-agi ad nruḥ yid-wen ar tmurt n Fransa, i lmend n usmekti n wass agraɣlan n tmeṭṭut, L'Orangerie, RB Production akked Sauvage Production sfuglen-d yiwet n tmeɣra di tzeqqa du Cabaret Sauvage, ass n lḥedd 12 di meɣres a 3 n tmeddit, d tameɣra f ay ilin di lmendad anaẓur-nneɣ ameqqran Akli Yeḥyaten, acennay Ɛlilu akked waṭas nniḍen. Ad nɛeddi tura ihi a Murad alamma d taddart n Tesga di tɣiwant n Tmeẓrit. Dinna ad ken-neǧǧ ad d-tḍefrem amek i ttmagaren imezdaɣ n tama-agi amenzu n tefsut. Aseggas-nni i d-necfa kul taddart, xeddmen akk akka aderyis-ayi, ameɣbun ad yečč, aferɛun ad yečč, yesres-d Rebbi lehna, yesres-d ṛṛeḥma. Aql-ikent daɣen kenwi tḥeyyam-d akken i xeddmen at zik. Ayen yetthuzzu waḍu, ad t-nger ɣer teccuyt, aderyis-nni ad t-nessired, ad t-neddez, ad nɛell timellalin ɣer teccuyt-nni ad d-wwent, seksu ad d-neftel d leftil, ad ččen akk medden, win ur nesɛi ara ad s-nefk, tiqcicin nettak-asent timellalin, nettmagar amenzu n ṛṛbiɛ s wayen. S lḥenn n taɣect-nneɣ, fell-as d lawa asefru, tcebbeḥ adrar-nneɣ. Mreḥba yes-m a tafsut, nefṛeḥ s wayen i ɣ-d-tewwi. Ugad Ṛebbi a tamɣart Kersina wa. Armi d tamɣart-iw wa. A tamɣart. Kker efkem-as-d lfal i wakken ad d-tekker temɣart-a-inu wa. Afus i tefsut, afus i yimezdaɣ n Tesga di tama n Timeẓrit i mazal ṭṭfen di leɛwayed-nsen, i mazal ṭṭfen di tjaddit-nsen deg unamek ttmagaren amenzu n tefsut. Nessaram ad ikcem deg yixxamen-nwen, deg uxxam-nkent, yal yiwen d yal yiwet i ɣ-d-ittwalin. Akka, lawan-agi mazal teṭṭafarem d ahil n Tizi n wass-a deg uṭṭun-agi bedma ɣef tmeṭṭut. Tanemmirt a Tiziri ɣef yisallen-agi akk i ɣ-d-tesbuḥteḍ. Bedma usi ara d ussan n wass-agi, lameɛna ahat aseqsi kemm, as-xtareɣ-kem gar tucbiḥt n Larebɛa d tucbiḥt n Micli. Ah, eǧǧ les sentiments de côté, xaṭer ẓriɣ d tamicliwt ad kemmini, Micli, lameɛna bla. Bon, certes, iɣenna Akli Ḥyaten f zzin n Micli, ad ẓriɣ zzin di Micli, d acu kan, kat teddmeɣ i snat, parce que cebḥit di snat a Murad. Ah, ya, d'accord. Ulac lemxalfa. L'esprit sportif wagi. D-uɣaleɣ ɣer ma tucbiḥt n Micli, weɛren ismawen-agi, am Yasmina, ismawen-agi, Laetitia, Milicia. Ay, tali, Milicia. Voilà, Milicia. Oui. D'accord. Alors, tura d acu, mbeɛd arraz-agi, premier prix n tucbiḥt n Micli, c'est quoi le projet? D acu ad txedmeḍ tura yis? Trophée-agi yecbeḥ, ibbeḥ ayen din, kemm diɣen ur txuṣṣeḍ ara, lameɛna tura d acu ad txedmeḍ? Di tazwara, tura aql-i rriɣ tajmilt i tmurt-iw, i Leqbayel s umata. Ayen i ssarameɣ ad t-kemmleɣ, ssarameɣ ad nuɣal ad nettemlili deg umecwar nniḍen. Pourquoi pas participer Miss Algérie, Miss, Oui, pourquoi pas d'autres concours, par exemple Miss Kabylie, Miss Algérie. Voilà, des concours nationaux, mais en même temps, je suis satisfaite de ce concours, mais je vais pas m'arrêter là. Inchallah, le chemin, il va se continuer et on va se croiser encore une fois. Tanemmirt tameqqrant. Saḥit. Même question, Miss Larebɛa. Ssarameɣ, inchallah, ad kemmleɣ di le domaine-agi-ni, pourquoi pas en tant que mannequin. Aussi, ad kemmleɣ Miss Kabylie, Miss Algérie, pourquoi pas, inchallah, ar zdat. Voilà, tanemmirt. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt tameqqrant. Afus tikkelt nniḍen i tucbiḥin-agi. Ad neǧǧ ccbaḥa, ad d-uɣaleɣ ɣer tezlit, ɣer Yasmina. Yasmina, anda teddiḍ taggara-agi? Lɣerba, tamurt, ad nuɣal ar tɣeṭṭen-nni. Ad nuɣal alma d din, ad nsend akken tebra. Tura ddunit-agi, yal ma ur tuzzileḍ ara i yiman-ik, ulac wa yazzlen fell-ak. I teswiɛt-agi deg i d-neggra, ma ur tḥerrkeḍ ara, ulac wa iḥerrken fell-ak. Donc, nekkini aussi, la wacu ad d-iniɣ. Am akken teẓram Yasmina, acḥal ayagi tecna. Ass n wass-agi, acu d-nerbeḥ? Nerbeḥ-d les fans, wid i ɣ-iḥemmlen. Nerbeḥ-d imukan zeddigen, icebḥen. D ayagi i d-nerbeḥ. Rebḥen, wwin-t wiyaḍ, ma ayen wwin. Kra n win yewwin, d anaẓur. Yessefreḥ medden, netta. Yiwwas kan ad d-imlil d lfeɛl-is. Yal wa ad t-neǧǧ gar-as d yiman-is. D ayagi i yellan. Mbeɛd l'album aneggaru, ay d acu Ayen yeɛnan Yasmina, il a ouvert une boîte de production. Tout d'abord pour ad skelseɣ akk iḍebsiyen-iw i wwin, aql-in en train de les récupérer dans ma boîte de production, isem-is Édition Tayemmat. Voilà, akka tura nejmeɛ-d pas mal d'albums déjà. Et actuellement, a Murad, xeddmeɣ un clip. Un clip, nebda awal yakan zgelli. Voilà, ɣef tudert-iw, wwiɣ-d tullas i leɛben. Amecwar d tamacahut n Yasmina ara naf deg-s. Exactement, voilà, donc on remercie quand même Mouloud Zidane, i wid i d-iruḥen akk, voilà. Melmi nezmer ad nẓer le clip-agi, Yasmina? Le clip-agi, il va être disponible sur la chaîne Yasmina, YouTube officiel. Yasmina officiel. Très bien. Donc, il y a le Facebook Yasmina Kabylie. Voilà, d'ici un mois, à peu près. Ḥuddu ḥunu daɣen ubaḥan-nni i d-idhan akk s temsal-agi. Voilà, ur ntettu ara ccix, ma tessawaleḍ-as akka t-id-walin medden, voilà, ccix Ɛumar, win i yi-sseɣren l'âge de, asmi sɛiɣ 6 snin i leɛmer-iw. Donc, wwiɣ-t-id, c'est un clip réel, ayen ay yilin daxel, kra leɛben akk Yasmina mi meẓẓiyet. Voilà. Donc, voilà, plus Ad nessiweḍ sslam aussi à Nabil Boumati au studio Irat, je suis en train de faire un nouvel album. Akka i tlawin, anda rriɣ tajmilt i Xelwi, rriɣ tajmilt i JSK, anda rriɣ tajmilt i teqbaylit s umata. I teqbaylit s umata, i taddart-iw, voilà. Ata txedmeḍ en exclusivité, Yasmina, madame yettunefk-aɣ tegnit, aql-akem yid-neɣ ass-agi s lferḥ d yiseɣ meqqren, un petit extrait, d acu, fkiɣ-am lextyar, atan ɣur-m. Atan ihi akka, i kunemti, i tnebgawin-agi irkelli, i wid i ɣ-d-yettwalin akka, Dzayer TV, u technicien, u caméraman, c'est pour vous, acewwiq-agi, Agni n Uɛayed yecfa. Agni n Uɛayed yecfa. Iqecwalen n Ḥelfa. A tazeqqa yebnan s uẓru. Deg-s i ttnejmaɛen imɣaren-nneɣ. At nnif d lḥerma. Win wanef-it ad tt-id-yeqḍu. Amkan-is iwehha ar lqebla. Win iẓulen yekfa. S lxir, s lxir a Sidi dɛu. Ɛeddi ɣur-sen, huzz afriwen, deg igenni zzi, afeg ɛelli. Siwel-asen i lecyax i yesseɣren, tiɣri n temẓi d-ismektan zeɛzi. Ɛeddi ɣur-sen, huzz afriwen, deg igenni zzi, afeg ɛelli. Siwel-asen i lecyax iẓerruden, tiɣri n temẓi d-ismektan zeɛzi. Tanemmirt, tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-am a Yasmina, s ṣṣfa Rebbi di leɛmer. Anta ur tzuzen Yasmina ṣṣut-agi-ines, baḥan ṣṣut-agi. Ẓriɣ acu ad d-iniɣ, kfan-iyi imeslayen. Ay abu neqqar, intan deg uḍar, i tegrest d tulmut, d lḥedd n Sliman. Aslen deg ucekkar, aqejmur iqeddar, ulac wa irun fell-i, ɛebbaren udkan. Grirbeɣ deg iɣẓer, uliɣ asawen meqqer, ḥedd ma tɣiḍeɣ, luleɣ di lemḥan. Cergeɣ lebḥer, abrid-iw yenǧer, ruḥeɣ ǧǧiɣ-ken. Ala, ala, ur tettaǧǧaḍ ara, aql-akem dagi, ur nettsamaḥ ara deg-m, aḥuddu aḥunnu fell-am, teɣzi n leɛmer-im. A Yasmina, tanemmirt d tameqqrant, mačči aṭas n wakud i d aɣ-d-iqqimen i wakken ad nsali uṭṭun wis 9 n tesgilt-nwen Tizi n wass-a. Ass-agi txulef ɣef ussan nniḍen imi d ass agraɣlan n tmeṭṭut. Agla ma ad nettemlil akka yid-kent d tiymatin d taysetmatin s lferḥ d ameqqran. Ad nɛiwed ad ken-neǧǧ ad tḍefrem kra n tugniwin diɣen i wen-d-nsekles di tmeɣra n tucbiḥt n Micli, ad nuɣal ar deqqal ɣer-wen. Icna-t unaẓur Wakli Yeḥyaten, ẓriɣ zin di Micli, d Micli i yellan dagi, d ccbaḥa n Micli i yellan dagi, mbeɛd imi d-neḍfer snat n tucbiḥin n Larebɛa akked Micli, tikkelt-agi, tid snat tucbiḥin nniḍen yeṭṭfen amḍiq wis sin, wis tlata, première dauphine, deuxième dauphine, ma nebda-tt Ɛelluc Siham. Azul a Siham. Ça va? Azul a Mass Murad. Ça va? Ça va. Siham, la wen-teqqar bɣiɣ ad ṭṭfeɣ amkan-ik, ad tuɣal journaliste. Acku, aba, ad ɣ-d-tjaweb d'ici quelques années. I kemmini, acu kem-yewwin teqqareḍ journalisme, après teqqareḍ Miss Kabylie, acu kem-yewwin Miss Kabylie? Yiwet i kem-id-iṣaḥ. Ya journalisme, ya Miss Kabylie. Miss Micli. Nekkini ḥemmleɣ le domaine-agi artistique. Si zik, seg wasmi lliɣ d tamecṭuḥt, ttwaliɣ iman-iw ɣer lemri. Ttanimeɣ i yiman-iw, ssaṣayeɣ-d iman-iw i yiman-iw. Kan animi ciṭuḥ. Azul fell-awen, di tedwilt Tizi n wass-a. Neɛreḍ-d tanaẓurt-nneɣ, neɣ ma nenna-d tameṭṭut taqbaylit, nuder-d Yasmina. Aql-ad dawi iman-is. Tanemmirt, tanemmirt a Siham, acu kem-yewwin ar ccbaḥa? Ruḥeɣ ɣer ccbaḥa, d akken lliɣ ttqeṣṣireɣ, tuli-yi ar taddart. Tuli, netta-as xedmen Miss Micli, akka, akka, netta-as, tenna-yas-d, taddart Taẓult deg At Buyusef, atan teslim ayen din lawan-agi. Tanemmirt. Tuli ma, netta-as ad tekki yelli-m di l'émission, ad tekki di l'édition, la première édition Miss Micli. Telḥeq-d yemma ɣur-i s axxam, nek-as Siham, amek, mi tḥemmleḍ akk lecɣal-agi, est-ce que tzemreḍ ad truḥeḍ ad tekkiḍ di Miss Micli-agi? As yemma rǧu ad seqsiɣ baba, ilaq ad s-iniɣ i baba, ẓriɣ nekkni les tabous, lḥala, la première édition, yuɛer cwiya. Qqimeɣ, qqimeɣ. Comédien, ruḥ. Kemmel. Qqimeɣ, ikcem-d akka baba, nniɣ-as a baba, nekk nɛam. Nniɣ-as xedmen la première édition, la Miss Micli, dak acu la Miss Micli-agi? Mbeɛd nniɣ-as, sfehmeɣ-as-d akk, nniɣ-as belli ad d-awin tullas, ad d-awint tullas, ad xedment, ad participint, ad xedment, ad begnent tameṭṭut taqbaylit, ad rẓent les tabous, bien sûr. Nella deg udrar, d timesdurar. Safi akka yewɛer cwiya. Inna-k ma la tebɣiḍ, ma la yeɛǧeb-am, teẓriḍ belli k-yelha, ilaq, ruḥ ad truḥeḍ. Umbeɛd truǧaḍ ad d-teffɣeḍ d tis snat gar tucbiḥin, Micli, Micli akk cebḥent irkelli. D akken mi walaɣ tullas-agi, llan di 25 yid-nteɣ, sélectionnin-d 10, 11. Mi ɣ-d-sélectionnin akken di 11, tin tedmuḍ tecbeḥ. Allah ibarek, yerna ur d-newwi ara kan les Miss, newwi-d même ttɣennint, leɛbent le sport, sɛant akk les dons. Allah ibarek. Aya galɛu ma awal tura, Laetitia. I kemm, voilà, Laetitia Kassad, akka, tlata di temzizla-agi, i kemm acu i kem-yewwin ar ccbaḥa? Di tazwara, wen-d-iniɣ azul fell-awen, azul fell-akent akk a tulawin. Acu taddart di Micli? Nekkini n Imsuḥal. Allah ibarek, xyar nnas. Ibarek fik. Tucbiḥt n Micli, i d-iniɣ, d imawlan-iw i yi-d-isawḍen axbir, nnan-iyi-d ma tettikkiḍ. Nniɣ-asen, bien sûr ad ttikkiɣ, axaṭer nekk ḥemmleɣ le domaine-agi artistique, le mannequinat, la mode et tout ce qui est rapport. Alors, nniɣ-asen ad ttikkiɣ, je me suis inscrite, ruḥeɣ inscrire, et ben alors, Alors, ddiɣ. Ah bon? En fait, je suis très fière. Nnan-d tesɛiḍ cwiya lmaɛrifa, non? Non, pas du tout. Très sûre. Yiwet ay tmeddukkal-im zgelli, tenna-k anda la xaṭi, pas du tout. Tenna-k nekkini uklaleɣ amkan parmi les trois. Semḥ-iyi. Ula d kemm daɣen. Ruḥ, kemmel awal. Tenna-k d akken je suis très fière d'avoir eu le titre première dauphine. C'est quelque chose quand même, parce que dans la vie, il faut pas, c'est pas juste un passage. Il faut construire quelque chose. Voilà. Tanemmirt. Siham, i kemmini, acu tettxemmimeḍ ad txedmeḍ ar zdat tura? Aql-akem tis snat tucbiḥt n Micli, deuxième dauphine. Inchallah, nkemmel s ar zdat, nkemmel di ccama-agi, d akken yelha. Wa s-iniɣ i imawlan-iw tanemmirt imi tefkam afud i wakken ad iliɣ gar tlata tullas-agi d-yufraren. D akken nelha yakk lliɣ, meɛna akka deg le concours. Tlata kan ara rebḥen. Tanemmirt. Tlata. Yasmina, yiwen wawal ɣef tucbiḥin-agi. Ttwali lḥaǧa igerrzen deg-sent. Ils ont de la chance, d ayen i bɣiɣ ad d-iniɣ, ils ont de la chance au jour d'aujourd'hui, imawlan-nkent serrḥen-akent. Xaṭer nekkni d teswiɛt-nni n zik. Nekkini asmi bdiɣ ccna armi rewleɣ syagi, parce que bɣan ad yi-nɣen. Ɣef 2 n yiḍ i d-ssakin ɛmumi, nnan-as nɛawen, atan yeffeɣ-d uḍebsi, atan ad tettɣenni, kkret ad nemcawar, ad nneɣ tameṭṭut-agi. Akka i tella ɣef 2 n yiḍ. Tidet mačči d awal kan, ah. Mačči d awal kan. Tlemẓiyin-agi, tidet mačči d awal kan. Ruḥen ar ṛṛadyu tis snat, nnan-as nḥader akk ad d-tesɛeddim tuɣac-is dagi, ad ken-nṭakki en justice. Ruḥen ar rradyu. Ur yeshil ara. C'est pas facile, bien sûr. Tesɛa lḥeqq Siham imi t-id-nenna, ad d-nader tameṭṭut taqbaylit, ad d-nader Yasmina, axaṭer amecwar i d-tɛedda Yasmina, ur zmireɣ ara ad t-id-nini di ssaɛa neɣ di snat neɣ di tlata, akken i d-tenniḍ ahat lklip ara d-tessufɣeḍ deg ussan i d-iteddun, il va résumer un peu le... Ncallah, aseggas-agi, ḥemdullah, a yessi, ḥadremt imawlan-nkent d wid-nni akk i d ṣṣeḥ. Nniɣ-ak win yebɣan ad ixdem lewqam, ad izwar deg at uxxam. Ayen a yelli, d ayen kan, ur sɛiɣ acu i kent-id-rniɣ. Tanemmirt, tanemmirt, d awal lɛali, afud igerrzen i tmeṭṭut taqbaylit. Ur ḥṣiɣ ara Massa Suɛad Ṣaleḥ, ur ḥṣiɣ ara di taggara d acu ara d-tiniḍ. Voilà, nekkini, c'est juste bac ad kemmleɣ awal n Yasmina. C'est-à-dire, nekkni, l'objectif-nneɣ di la direction de la jeunesse et des sports, di les maisons de jeunes-agi, di les auberges jeunes, c'est de donner le savoir-vivre à la femme dès jeune âge. C'est-à-dire, ma tesɛu savoir-vivre. C'est-à-dire, ad tẓer acu-ten les objectifs-ines, tezmer ad tuɣal am Yasmina. C'est-à-dire, ad tḥudd ɣef imawlan-is, ad tḥudd ɣef la personnalité-ines. C'est-à-dire, elle peut être, c'est-à-dire, tezmer ad tili, tbedd, ur tesɛi ara, c'est-à-dire les dérivages. Tanemmirt d tameqqrant a Massa. Merci tout le monde et bonne fête pour toutes les femmes. Suɛad Ṣaleḥ, tanemmirt d tameqqrant. Laetitia, awal n taggara n lweqt. Ad wen-d-iniɣ, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa mi d-tɛerḍem ar plateau-agi. Je suis très fière d'être ici avec vous. Vous êtes très respectueux, Allah ibarek. Tanemmirt a taḥract. Ssawḍeɣ sslam i yimawlan-iw i yi-ɛawnen aṭas, aṭas. Ssawḍeɣ sslam i Nassim akked Lyams i ɣ-d-ixedmen tiqendyar-agi tucbiḥin. Akken taqendurt-agi n Yasmina. Lyams, ilaq ad d-nini i tlata Lyams. S temɣawla, s temɣawla, iruḥ i lweqt. Taxi Amimar. Taxi Amimar aussi, il a sponsorisé l'activité-agi et le semi-marathon. Tanemmirt, wid akk i d-yefkan afus, awal n taggara Siham. Uqbel ad kem-ǧǧeɣ, amkan tenniḍ-d nekk ara ixedmen taggara. Ruḥ. Yerbeḥ. Ad sellmeɣ ɣef imawlan-iw aṭas, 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 surtout papa. Wa ad rnuɣ, ad sellmeɣ ɣef baba, baba, Yasmina. Baba, Massa Yasmina. Ad sellmeɣ aṭas ɣef baba, d ti-iɛawnen aṭas, akked ɛmumti, di xemsa yid-sent. Yemma, baba tuɣ yemma. Axxam-nwen irkelli. Ruḥ, uqbel ad fkeɣ awal i Tziri akked Yasmina, wakken ad sali tasgilt n Tizi n wass-a. Sɛiɣ amdukal uli kamiraman, tella yiwet temɣart lbaraka dagi yid-i. Bɣiɣ ad ṣubbeɣ dini awal n taggara. Afus i temɣart-agi lbaraka. Voilà. Axaṭer lukan mačči d tigi aseggas-a ur nehdir ara taqbaylit, d nutenti i ɣ-d-yessawḍen taqbaylit, d nutenti i ɣ-d-yessawḍen lefhama, d nutenti i ɣ-d-yessawḍen tirrugza, aḥuddu aḥunnu fell-am s teɣzi n leɛmer-im. Ur ḥṣiɣ ara acu ara tiniḍ, atan micro. Xaf tajeǧǧigt-agi, d'ailleurs. Ṣṣeḥḥa, ur ḥṣiɣ ara ma ttwalin imeddukal-iw. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Acu d-iniɣ, akk tilawin ṣaḥari irkelli, si Lezzayer-agi s umata irkelli. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, i tigad-agi akk d-iḥeḍran, i ṣṣḥab-agi akk yesɛan. Imi sagi akk tucbiḥin, acu ara sent-tiniḍ? Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ahan xedmet l'émission, acki-tt, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, s teɣzi n leɛmer. Yasmina, tselleḍ-as i Yasmina? Ah, Yasmina, ḥemmleɣ-tt mliḥ, selleɣ-as mliḥ, mliḥ. Ah, tura ɣniɣ-d ciṭuḥ bac ad tesleḍ i Yasmina. Ciṭuḥ kan, ciṭuḥ kan. S teɣzi n leɛmer, win Ay arraw-iw, adrar yerra-d ṣṣut-iw. Tanemmirt, tanemmirt, aḥuddu aḥunnu. Tanemmirt. Ha-t-agi, awen-ikemmel Ṛebbi d sswat yelhan. Tanemmirt tameqqrant. Aḥuddu aḥunnu fell-am s teɣzi n leɛmer i tyemmat-agi. Ur ḥṣiɣ ara Yasmina awal n taggara uqbel ad kem-neǧǧ wakken ad neḍfer tizlit n taggara s nsiri arahil n Tizi n wass-a. Tura awal n taggara, akka, atan nenna-d belli les informations de la boîte n tyemmat, on a dit belli le clip-agi bientôt ad yili sur ma chaîne YouTube, Yasmina Officiel. Sur le Facebook, c'est bien, tura d timacinin, atan tijdidin akk, zik ulac akk ayagi. Lḥemdullah, aql-aɣ nettavansi. Lḥemdullah, la page n Yasmina, c'est Yasmina Kabylie. Et voilà, acu ad d-iniɣ, akken qqaren, c'est triste de le dire, mais akka ad d-iniɣ i wid iḥekmen tamurt-agi ad walin, mačči d lpulitik i xeddmeɣ, mais hanin imuḍan ḍaɛen, les hôpitaux, surtout aql-in ussan-agi l'hôpital Tizi Ouzou, yehlek baba-s n Sofiane Tumert, c'est monsieur Tumert, c'est maître avocat Tumert. Atan deg yir ḥala, hanin akk imuḍan-nneɣ akk di Tizi Ouzou deg yir ḥala. Wagi juste di Tizi Ouzou. Ad ifk Rebbi ccfa akk imuḍan anda ma bɣun. Donc, voilà, Sofiane Tumert, ka Yasmina mačči weḥd-s i tettɛici, sɛiɣ wid i yi-ttxiḍin, aussi sɛiɣ wid i yi-d-ttawiɣ les bijoux. Donc, ad asen-ssiwḍeɣ akk sslam, voilà, ncallah ad iḥlu baba-s n Sofiane Tumert, ad as-iniɣ merci pour tout, ad icfu Rebbi imuḍan. U ad icfu Rebbi wid ur nesɛi lwali. Ad d-ifk Rebbi leɛqel, ad d-ifk Rebbi s wayes ara nqabel. Ncallah, s wacu ara nsali tasgilt n wass-a. Tizlit n wass-agi ad tt-nsali, aql-aɣ di teqbayliyin, aql-aɣ di teqbaylit, illa tradition. Iɣab lxaṭer isewweq, yerza ɣer teqbayliyin. Eba, afus i Yasmina, ssarem mačči ala tlata tezlatin i nebɣa. Afus daɣen i l'équipe n les musiciens, Dda Rabaḥ, Samir, akk l'équipe, aṭakun ṣaḥa, ḥuddu ḥennu fell-am, atan wannar ɣer-m Yasmina, Tiziri, tanemmirt daɣen d tameqqrant ɣef yisallen akk idelsan i ɣ-d-tewwiḍ, awal n taggara. Atan ɣur-m. A Murad, ad farṣeɣ tagnit i wakken ad as-iniɣ i yemma taɛzizt, ṣaḥa lɛid-im, ad yessiɣzef Rebbi di leɛmer-im, wa d-yawi Rebbi ccfa, ncallah, i papa tuɣ-it yuḍen ussan-agi. Tanemmirt d tameqqrant Tiziri Maḥyut ɣef wawalen-agi. Akka i d-tenniḍ, ccfa s lɛejlan ma i baba, ma imuḍan akk i d aɣ-d-yettwalin lawan-agi anda ma bɣun ilin. Tanemmirt i snat n tnebgawin n lḥerma i yellan di tazwara n tesgilt, ama d Massa Samia Moualfek, docteur, avocate et expert de droit humain, tella diɣen Massa Nadia Yefṣaḥ, nettat députée deg Useqqamu Aɣerfan Aɣelnaw, tête de liste diɣen n ukabar ixeddamen di lwilaya n Tizi Uzzu, tawacult n Miss Micli, akked Larebɛa n At Yiraten, ḥuddu ḥunnu fell-akent i d-iɣiran ɣef tinubga n Tizi n wass-a. Tarbaɛt neɣ tawacult n Massa Naɛima Meǧnun d wid akk i d-iddan yid-s, daɣen ad wen-d-iniɣ tanemmirt d tameqqrant. Ass-agi akka, ɛla madam d tadwilt bedma i tmeṭṭut, nekk ad wen-d-iniɣ kan, ad wen-nefk ttiɛad lǧemɛa i d-iteddun ma ihenna-yaɣ Rebbi, ma d asali n tedwilt ad neǧǧ la future journaliste. Ayya, ata yumkan ɣur-m. Ay, on change la rôle. Ad wen-d-saliɣ tasgilt. Ad tali tasgilt n wass-a, Tizi n wass-a, s taɣect n Massa Yasmina, neɣ tameṭṭut taqbaylit, Massa Yasmina, ad wen-nefk ttiɛad i ddurt i d-iteddun. Tanemmirt. Tanemmirt. Aba, di lebɣi-nwen, tanaẓurt Yasmina. Iɣab leɛqel isewweq, yerza ɣer teqbaylit. Seg yigenni yufeg am lefraq, ar tlawin tidak tlawin. Iɣab leɛqel isewweq, iruḥ ar teqbayliyin. Deg yigenni yufeg am lefraq, ar tlawin tidak tlawin. Ay a Ccix Ɛumar, rwi-tt, rwi-tt! Ay a Mehdi, allez, tout le monde à la piste! À la piste! I d-yettraǧu Rebbi, nekkini aql-i yid-wen. Akken i nesɛedda ussan zik-nni, tiwwura fell-aneɣ ɣelqent. Ad d-yettraǧu Rebbi, nekkini aql-i yid-wen. Akken i nesɛedda ussan zik-nni, tiwwura fell-aneɣ ɣelqent. Siwa ṭṭlam ay nettwali, abrid anda ɣ-ttasawen. Kkremt nebdum tikli, ay dɛumt ɣur-kum ad taysemt. Di meɣres mi teffeɣ ad teḍleb lḥeqq, s tkessiwt d lfeṭṭa d twisti. Abernus izad di leswaq, ha waqil d ddeɛwessu n lwaldin. Ay a Ɛisa, Ɛumar, ruḥet à la piste, allez. Ur ilaq ara ad taysemt, lmektub ad ileḥḥu. Ilaq ass-agi ad teɣremt s tmaziɣt i icebbeḥ usefru. Ur ilaq ara ad taysemt, Rebbi d aḥnin ad ɣ-yeɛfu. Ilaq ass-agi ad teɣremt s tmaziɣt i icebbeḥ usefru. Ur ilaq ara s-teqqaremt ulac akk d ara neddu. Rsemt llebsa tcebbḥemt ay tmeɣriwin unebdu. Di meɣres mi teffeɣ ad teḍleb lḥeqq, s tkessiwt d lfeṭṭa d twisti. Abernus inza di leswaq, ha waqil d ddeɛwessu n lwaldin. Allez, allez, a tiqbayliyin. tilelli. Yekfa leɛtab, teggra-d talwit dayen, newweḍ ar wayen i nettmenni. Ass-agi tbeddel teswiɛt, dayen tbeddel ula d nekk fell-i. Ya dayen yekfa leɛtab, teggra-d talwit, dayen newweḍ ar wayen nettmenni. Yelha win ttfaṛsen ddunit, ass-a mačči d iḍelli. Textaṛemt abrid ad tawimt i dderya-nkent, tbeb ass-agi. Di meɣres mi teffeɣ ad teḍleb lḥeqq, s tkessut d lfeṭṭa s wizdi. Abernus yenza di leswaq, ha waqil d ddeɛwessu lwaldin. A tisekrin idurar, a tid-nni yerwan lḥir. Ɣur-kent icudden imurar, d kunemti i yezgren asif. A tisekrin, a timesdurar, a tid-nni yerwan lḥir. Ɣur-kent icudden imurar, d kunemti i yezgren asif. Wamma ass-a ttwali leqher, afellaḥ yuɣal di rrif. Neḍleb Rebbi ad aɣ-yeṣṣer, ilaq ad aɣ-yawi nnif. Wamma ass-a ttwali leqher, afellaḥ yuɣal di rrif. Neḍleb Rebbi ad aɣ-yeṣṣer, ilaq ad aɣ-yawi nnif. Di meɣres mi teffeɣ ad teḍleb lḥeqq, s tkessiwt lfeṭṭa s wizdi, abernus yenza di leswaq, waqil d ddeɛwessu lwaldin. Allez.